bafor nam no dóri gorír. Hámela halotor mazé. Te ehón tará honó zindigi goríbar honó surot baki asé, tará honó, tará ei amotta zindigi goríbolla sar, yar mazé honó zindigi goríbar honó surot asé, ta asé no honó. Toi añára ekkán masalagan ekkán gorí, Kuran hádisor adilla loi ekkán gorí sobut gorí. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, uggwá maincé nizor bibire bouwor nam no dóriyore talak di ek mojlisot. Abar bou íba hámel, talak dede thaimot. Te tarár mabainor mazé abar noya gorí songsar goríbolla honó surot asé né? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab hádir óiba. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé añí yar agottún ek haza ek haza boyan gorá giyé. Talakor masala ziyán asé beci hassas masala, beci barik masala, dakik masala, siyan masala, furan háilla ikhtilaf, talakor mutallaka ahle elomor mabainor mazé. Etolla murubbi ókkol, onora ziyót ziyót talak di no felaiyó, no zainle, olomorottún fusár loi, honó kuwót zai, musolman decót, yáto Darul Iftat zai, añár bou añáttu sári fela forer, añí keén goittám cék, ibá endilla añár hotá no maner, añáre en gorer, en gorer. Tuáñre ene eddur mazé ziyót talak di fela keén, keén, yiánor mani motolob ki? Barbar onoráre hoi de, onorá zehetu talak di no zano, talak no diba. Iín ahle elomor mabainor ikhtilaf, baáz ki hoó talak foribo, baáz ki hoó no foribo, tui one honnán loiba? Ehón one ó jonnotor mazé onottú za forer de, zetará talak foijjé no fore, ítara ikhtilaf goijjé ahle elome, tuáñre honó jonnotor dehman no dibo. Aijkal becác ze moulovi sábe jaiz hoiyé, yián zodi golot ódde óile, te tuñí zindigi bór háram hoódde hotá buzá no zar. Ar zodi se talak no fore de óile, ze moulovi sábe talak foijjé hoiyé, tuáñr zindigir ekkán laif hóraf gorí felaiyé de hotá buzá no zar. Etolla tuáñr zindigi tuñí ektiyar goriba, tuáñr amol loi tuñí jonnotot zaiba de na. Olamar ikhtilaf goijjé masala inor mazé tuñí inor mazé etemad gorí no fariba, thek lagai no fariba. Tuáñttún ektiyar gora foribo, yián jonnotor rasta, yián jahannamor rasta, yián mote solile jahannamot za foribo, yián mote solile jonnotot zai faribo. Kissá fura ki? Etolla talakor masala yián ikhtilaf. Ahle elomor mabainor mazé birat ikhtilaf, birat cántir zamana óito roiyé. Buijjó né? One hoódde ek mojlisor mazé nizor bibire tin talak diyé, bouwor nam no dóre, bou íba hámel accíl. Óito. Te córiyotor mazé hámel obostár mazé talak di fare, talak don yián mocru. Hoóde yián onottú dolil asé né ze? Hámelor obostár mazé talak don jaiz de yiánor dolil onottú asé né ze? Naam. Suratut Talakor ayat wadeh, "وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن." Ebbe wadeh ayat. Ze maiyafuain talak dibar somot hámel accíl, hámel accíl maiyafua. Íbar iddot hotodin? Óde hámel. Tóile Allaye de asé hámel ola maiyafuaindor iddot ká tayin gorí der. Zodi hámel ola obostár mazé talak don zodi mocru no óile, jaiz no óile, íbar iddot no táa no foitto né córiyotot. Córiyotor mazé zette hámel ola maiyafuaindor iddot zette asé, tóile buzá zadde hámel ola obostár mazé talak don jaiz. Dusára ono arekkán hotá hoiyóm de, hóde bouwor nam no dóre. Talak dibar somot bouwor nam dóra fore né? Yián hone hoiyé? Há, betok uggwá maincóttu sairgwá tinnwá bou asé. Ede hon bouwore sárer de yián emtiyaz olla buli, forok gorí félaibolla buli óre bou zibáre sárer íbar nam lowa fore de. Ar noóite gile uggwá zodi bou táke de óile, Hámaha folana Fatema, Aisha, en hoiyóre nam dóron zorurot no. Talakor malik íba zamai, giya morotfua, bou, giya cóhar. Cóhare zetún mone hoó etún tosorof goríbo. Añáttu zai hobbá de 100 tiya asé. Tiya unor malik añí. Añí hotelot zaiyóre saá faní háile háilam, sonkare hádiya dile dilam, bazar sazar gorór bade aní kine anile ainlam. Añár tiya añár mone zemon de tosorof goijjum. Yá talakor malik zamai cóhar. Íba yó zendilla mone hoó endilla tosorof goríbo. Abar de asé hámaha bour nam dóra foribó de ze, tar baade asé hámela obostár mazé di no faribó de ze, endilla tendilla inno, inno óiye de hotá, in golot mosola. Albotta hotá yián, onor mosalattún yián beci zanonnan moksud de, ek mojlisor mazé, ek jalsar mazé ekkubar tin talak dile ek talak roji óibo, iddotor bútore rojaat gorí félaibo. Olamaye muasirunor nozdik. Maiyafuaindor iddotor hálot, háis aiyé de maiyafuain óile tin háis, háis no aiyé de maiyafuain óile 3 mac, hamol óra maiyafua zodi óile zendilla talak dór somot hamol buli óra. Óre hamol. Ítarar iddot. Ei iddotor bútore zamaiye boure rojaat gorí félaibo. Bái, toré rojaat goillám, faille duwá gobá banaile aró gom beci. Wa ashhidu zawai adlin minkum. Kuran Córif endilla aiccí. Gobá no faile hono osubida nai. Hoibá de ki, añí toré abar rojaat goillám, kissú hádiya tádiya kini diba. Zaiyóre mil milak goríba bour loi. Rojaat mani eneri. Iddotor bútore rojaat goron goille jaiz ói zaibo goi, ek talak ke maiyafua hísabe talak uggúa fori giyé. Ar duwá talak baki asé maiyafua hísabe. Ki hoiyí buijjó né ze? Toi ulama, yani jumhur ulama, aimma arba, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah. Sairó imamor nozdik ek mojlisor mazé dogói, ek alfaze dile dogói, zamai zendilla mukóttu dhelai dile talak wake ói zaibói. Otometik talak wake ói zaibói. Tin talak hoiyé, tin talak wake ói zaibói. Maiyafua íba hamil óile ók, nam zikir no goille no gorók goi. Tin talak hoiyé niki? Tin talak wake ói zaibói. Íba ek mojlisot ók, dui mojlisot ók, hono osubida nai. Sairó imamor nozdik. Ehón masala yián ektelaf. Tuñí hondilla ektiyar goríba? Tuáñre añí endilla fotowa no diyum de, ói tuñí yián ektiyar goró no hoiyum. Ki masala yián mazé ektelaf? Tuáñra guná goríba, bour sáriba, tuáñra zimmadari añára matár uore loiyum niki? Etolla bóliyore acá gorí onor masala yián wazeh foriskar óiye. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.